Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yog Kab Lias. Kuv yuav los qhia ib qho qhob mus me me rau nej txhua leej txhua tus tau kawm paub thiab. Qhov kuv yuav los hais ntawm no xws li hais tias, koj yuav saib li cas koj thiaj paub hais tias koj tus hlub ntawd nws hlub thiab txhawj txog koj ntau npaum li cas nyob rau hauv nws lub neej. Koj tsuas saib yooj yooj yim hais tias nws hlub thiab txhawj txog koj ntau npaum li cas nyob rau nws lub neej. Tsuas muaj xws li plaub yam ntawm no na. Xws li qhov thib ib, nws yuav hu nug txog koj dua thib hais tias koj tsis tau hu mus rau nws na. Qhov thib ob, nws yuav nyiam nug txog koj txhua txhua hnub hais tias koj ua dab tsi, puas tau sawv, puas tau noj mov, hnub no yuav mus dab tsi. Qhov thib peb, lub sij hawm thaum nws tawm rooj mus sab nraud lawm, nws pom tej yam zoo zoo nkauj los yog hais tias tej qhov chaw ua si zoo zoo nkauj na, nws yuav yog tus xav txog koj ua ntej tshaj plaws hais tias ntshe yuav coj koj mus ua si qhov no, yuav coj koj mus yuav yam no pob. Nws yuav yog tus xav txog koj ua ntej tshaj plaws li no na. Qhov thib plaub, lub sij hawm nws mus ua hauj lwm lossis hais tias nws ua dab tsi los xij, nyob ntawm nws xwb, nws yuav xav txog qhuam hub xwm tawm koj, thiaj pom tau hais tias nws hlub thiab nyiam koj tiag. Nws khe koj thiab nws xav txog qhuam hub xwm ntawm koj. Xav txog qhuam hub xwm ntawm koj yog li cas? Nws yog hais tias nws yuav ua qhov zoo tshaj plaws xwb na, nws tsis ua qhov phem tsam koj paub koj tu siab na. Nws xav txog qhuam hub xwm ntawm koj ces yog li no na. Tsis yog hais tias nws nco koj es yuav nco txog kiag, phiaj tej hais tias nws toob kas phum pas nyuj los ntawm koj, xws li hais tias nws tshaib tshaib plab. Hais li no nej yeej nkag siab, nws tshaib tshaib plab nws xav xav noj mov. Tsis yog nws nco koj thiab khe koj es nws yuav nco thiab khe zoo li no xwb na, zoo li no nws tsis yog lawm na. Yog tus txiv neej twg zoo li no xwb ces kuv xav hais tias muab nws tso mus zoo dua. Vim hais tias peb ua neej peb tsis yog ua neej nrog qhov no mus tas li na yom, peb yuav tsum muaj kev sib hlub sib pab peb thiaj li ua neej tau. Yog hais tias koj ntsib ib tug neeg zoo zoo li kuv hais dhau los plaub yam saum no lawm na, ces koj yuav tsum tau tuav nws cia kom zoo tshaj plaws, zoo tshaj plaws na, tsis txhob tso nws mus rau leej twg. Thiab koj yuav tsum ua zoo rau nws thiab kom paub tau nws txoj kev hlub tiag tiag uas nws muab rau koj, tsis nkim pov tseg na. Yog li ntawd hnub no kuv los hais li no rau peb txhua leej txhua tus tau kawm thiab tau mloog xwb. Kuv thov ua tsaug nej txhua leej txhua tus vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej. Yog hais tias leej twg ho nyiam kuv hais thiab no pab kom like, kom share, subscribe rau kuv thiab. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau, peb mam li sib ntsib dua.